baru ada ijab qabul niku lho Ibu Bapak. Panjenengan mencintai suami istri itu memang betul-betul karena Allah Subhanahu wa taala. Mula ora kaget nek sesuk niku jenengan reuni teng swarga. Nek jenengan kok tesih teng donya garwane pun teng swarga bojone ajeng goleki. Sesuk nek jenengan pun teng swarga kok urung ketemu kula tulung kula digoleki. Nek kula mlebu dhisik jenengan kula goleki. Itu betul-betul karena kecintaan, dibangun karena takwa. Mula Ibu Bapak niki lho. Kula asring matur sing jenenge nikah itu sajadah panjang. Sajadah terpanjang niku nikah. Salat ki pirang menit, poso pirang jam, haji pirang dino. Nek nikah niku sak matine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi jabbaril azim, al-qaharil qadim, al-ghaffarir rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, an-nabiyul mustafa lil alamin. Allahumma salli wa sallim mubarik ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqun. Ya ibadi la khaufun alaikumul yawma wala antum tahzanun. Alladzina amanu bi ayatina wa kanu muslimin udkhulul jannata antum wa azwajukum tukhbarun. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Para sesepuh dalasan, para bini sepuh ingkang saestu kula hormati, ibu-ibu, bapak-bapak lan para ustaz jamaah taklim jihad pagi ingkang kula hormati lan insyaallah ingkang tansah dipun berkahi dan dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sebisan malih monggo kula dherekaken sarengan ngujuaken puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Injing menika kula lan panjenengan sedaya ngawiti siam dinten ingkang kaping selangkung Ramadan 1400 kawan dosa sekawan. Mugi-mugi 24 hari yang telah kita lalui bersama tercatat sebagai ibadah yang mendekati sempurna. Dan Allah memberikan kekuatan kepada kita semua, kesehatan kepada kita semua, sehingga bisa menyelesaikan ibadah siam Ramadan 5 hari berikutnya. Insya Allah tanggal 29 kita telah memasuki 29 hari. Tanggal 21 April itu telah kita masuki tanggal 1 Syawal. Mugi-mugi ibadah siam kita ingkang sampun kelaksanaan menika jadi ibadah yang mampu membentuk kita menjadi muslim yang berkarakter muttaqin. Salajengipun ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, monggo kula dherekaken ngunjukaken salawat lan salam dhateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ingkang kula lan panjenengan sedaya tansah budidaya kados pundi anggenipun nderekaken dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika langkung tambah yuswa langkung sempurna sehingga kita sedaya menika kareken dening Allah Subhanahu wa taala menjadi orang-orang yang setia kepada beliau dan membuktikan kesetiaannya dalam berbagai kegiatan hidup. Salajengipun ibu bapak lan para sedaya ingkang kula hormati, kula badhe matur magepokan kalian amalan yang akan segera kita lakukan di penghujung Ramadan. Iktikaf sampun, menghidupkan malam-malam akhir di bulan Ramadan juga sudah, tapi berikutnya itu tentang zakat. Kula badhe matur ringkes dan nanti akan saya sampaikan juga tentang silaturahim. Ingkang setunggal inggih menika magepokan kalian zakat. Kula lan panjenengan sedaya ibu bapak sudah sangat akrab dengan istilah zakat, infak, sedekah, nafkah. Nafkah itu pemberian seorang suami kepada istri dan anak-anaknya untuk membesarkan keluarga, itu namanya nafkah. Pokoknya dinafkahi ben anak bojone dadi gede-gede. Oh. Nafkahi oke dadi sempurna gedene. Itu. Terus yang kedua infak. Nek nafkah nggih gedhekke anak bojo keluarga. Nek infak niku untuk membesarkan agama. Mula kula lan panjenengan sedaya menika saben wonten majelis taklim bahkan di masjid-masjid di tempat kita itu ada namanya kotak infak. Begitu infak ini sudah cukup banyak agar manfaat dan yang memberi infak itu berpahala lebih besar, terus dipun tasarufaken. Ibu bapak, kula mireng Ahad kepengker jamaahipun sampai 400-an. Nggih mboten. Nggih to Pak Jazulianto. Kok sampai begitu besarnya? Oh, ternyata juga untuk membesarkan jamaah. Jadi biasanya orang ngantek 400, ternyata gede. Ternyata besar, itu bagian dari untuk membesarkan jamaah. Nek teng Baturna Utara niku wonten pengajian jenenge Samudra Baru nggih. Santunan Muhammadiyah Baturna Utara. Itu juga namanya infak. Lah ibu bapak, agama kok dianggap gede niku gedene sepiro? Seberapa besarnya agama? Agama itu semakin besar, pengikutnya akan semakin banyak. Niku lho. Maka Islam ini sekarang menjadi sangat besar di Eropa, di Amerika luar biasa. Di Harvard University itu buka puasa sahur bersama ibu bapak. Setiap hari. Nek teng masjid itu kok masih ada makanan, kemudian sudah non saya umpun tuwa. Engko nek tadarus gantek bengi ndak luwe kondur sangu nggih pareng. Di Amerika juga begitu, di Rusia juga begitu, di negara-negara lain itu Islam sekarang ini baru menjadi nopo tren. Jamaah sholat niku mboten mung teng masjid, tapi di pelataran mall juga untuk jamaah. Ini artinya Islam itu menjadi besar karena dibesarkan
oleh umatnya. Nun sewu tiyang ingkang membesarkan agami Islam menika dianggap sebagai orang yang menolong membantu Allah. Intang surullah yang surkum. Siapa saja yang menolong Allah, Allah akan menolong kamu sekalian. Itu infak untuk membesarkan agama. Masjid ono piro, lembaga pendidikan ono piro, itu dibesarkan dengan infak. Terus sedekah. Kalau sedekah itu pemberian cuma-cuma kepada siapapun. Kepara wonten tiyang ingkang pengin sedekah ning ora pengin keconangan sing ngekeki iki sapa. Duwite mung gethake dalan. Engko mesti dijikuk wong orane totol pitik. Iya, itu namanya sedekah. Tapi bisa juga diberikan kepada orangnya langsung. Nah, ini ada orang-orang tertentu yang memberikan sedekah nek ora ketok rasane ora marem. Mila wonten biasanipun menjelang lebaran menika orang membagi hartanya ngantek ngantri ngantos wonten ingkang berdesaan kepara wonten ingkang ngantos dumugi sedo karena ngantri begitu. Itu cara yang kurang baik. Yang terbaik itu pemberian yang orang lain itu tidak tahu. Tangan kanan yang memberikan, tangan kiri tidak tahu. Istilahnya sesideman. Terus yang berikutnya itu zakat. Ibu bapak. Zakat itu pemberian wajib. Terus nek mboten dilakoni niku dianggap wong sing cengkah kalian tuntunan agami. Nek infak sak duwene lan sak mampune, sedekah sak duwene lan sak mampune lan sak selone niku. Nek zakat itu jelas pemberiannya. Kapan memberikannya? Siapa yang wajib membayarkannya? Siapa yang boleh menerimanya? Itu namanya zakat. Bila mboten pareng jenengan kok zakat fitrah teko gedake masjid tinggal lunga. Itu tidak benar. Caranya harus ada ijab kabulnya. Sing bayar niku nyerahke. Kemudian yang menerima itu juga menerima dengan ikrar. Bila nuwun sewu ibu bapak yang menjadi panitia zakat di masjid mesti harus paham, ditunjuk. Kula niku riyen ajeng bayar zakat fitrah, jebule sing nampa zakat ki nggo kathok pendek, tak kon bali dhisik tak kon sarungan. Kula ajeng bayar zakat kali sinten Pak? Nggih kalih kula kok kathokan pendek idal-idul ngoten. Nah, ini ibadah. Mila kula sak sampunipun anu kula kandhani carane. Carane ngeten Pak, ben zakat kula niki dadi sah, jenengan sing nampa nggih sah, nanti mentasarufkannya juga tepat. Niku. Lah ini zakat ini harus jelas. Oh, nek zakat mal sing bayar sapa? Sing nampa sapa wae nek zakat fitrah sinten kemawon. Yang pertama zakat fitrah. Zakat fitrah itu sa'an min hadidin ala kulli hurrin au abdin, sa'an min thamarin au sa'an min hadidin ala kulli hurrin au abdin. Zakat fitrah iku kewajibane wong Islam, setiap orang itu satu sa. Nek riyin ditentukan 2,5 kilo. Ini ada revisi dari Majelis Ulama Indonesia. Sekarang ditetapkan 2,7 kilo. Biasa nuwun sewu ibu bapak, ketika ditemukan dasar yang lebih kuat nanti akan terjadi perubahan. Kaya sholat subuh niku riyen rak rada meruput banget. Sekarang direvisi kemudian maju
Mundur napa maju? Mundur 8 menit. Niku kanggo setiap orang baik yang merdeka ataupun yang belum, niku ibu bapak, satu sok setiap orangnya. Jadi zakat fitrah ini bayi sing nembe lahir kemawon nggih melu kenengan zakat fitrah. Orang tuanya yang menzakat. 2,7 kilogram. Terus hadis yang berikutnya untuk apa? Zakatul fitri tu'matan lil fuqara wal masakin. Zakat fitrah itu memberi makan untuk para fakir dan miskin. Jadi niki spesifik ibu bapak. Sing entuk nampa zakat fitrah niku mung fakir lan miskin. Mula nek ora rumangsa dadi wong fakir, ora rumangsa dadi wong miskin ya ora usah nampa. Nek dikai kula niku mboten fakir mboten miskin je Pak. Sanese mawon. Mila kathah nuwun sewu masyarakat sing dadak kudu ngetokke zakat itu keluar karena di kampungnya sudah tidak ada fakir dan tidak ada miskin. Coba upama kaya teng Laguna Spring Jogja niku rak mboten enten wong miskin to Pak Umbar. Ora ana wong miskin, ora ana wong fakir. Itu pasti dia akan dikeluarkan. Di perumahan-perumahan elit yang lain juga akan seperti itu. Niku lho Ibu Bapak. Untuk apa? Tuhratan lisaimi. Untuk membersihkan bagi orang-orang yang berpuasa minal lahwi warrafathi. Dari perkataan-perkataan yang tidak berguna atau logho. Omongan sing lantur, ora ana gunane, ora ana manfaate. Warrafathi dan omongan-omongan saru, omongan-omongan jorok. Omongan-omongan yang cabul itu dibersihkan dengan zakat fitrah. Kadang-kadang nuwun sewu ibu bapak, orang berpuasa tapi isih sok metu pangandikan sing ora wangun ditokke sebagai wong poso. Maka itu akan dibersihkan. Loh, kok sederhana banget jebule ndadekke posone iki dadi apik banget, cukup dengan 2,5 kilo, 2,7 kilogram. Lah nek 2,7 nek sekilone 10.000 rak gek pinten Bu? 17.000. Terus dibulake dados 30.000 nek pakai uang. Niku Ibu Bapak. Ya, yang jelas kalau mau ngirim beras 2,7 kilogram sudah cukup. Supados wonten to masjid sing mboten nampa duit. Masjid Patok Negara, Masjid Ad-Darajat niku wis ngumumke panitia zakat tidak menerima zakat fitrah berupa uang. Sebab zakat fitrah niku wujude makanan pokok. Nek makanan pokok niku beras nggih beras, nek gandum nggih gandum, nek jagung nggih jagung. Itu. Jadi untuk membersihkan orang berpuasa itu. Mila ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, mudah-mudahan puasa kita menjadi bersih dengan dibayarnya zakat fitrah. Karena zakat itu memang tujuannya adalah tazkiyatul mal wa tazkiyatun nafsi. Membersihkan harta dan membersihkan jiwa. Yang kedua itu zakat mal. Sakniki sing rame zakat mall. Wau dalu mall tutupe jam 12. Mula akeh banget wong iktikaf teng mall niku wau dalu. Tanggal 20 Ramadan, dalane ngantek macet.
Ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, zakat mal. Zakat mal niki ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, bagi setiap orang niki nek di kula matur tentang zakat niku memang tidak cukup dengan satu episode panjang itu. Tapi paling boten ibu bapak, tiang-tiang ingkang gadai pemetu, punya pendapatan yang baik, yang banyak, yang bagus itu, dia harus mengeluarkan zakat. Ibu bapak, nek petani niku, nek menurut Imam Syafi'i, petani pari sing duwe panenan sak ton gabah niku wajib dikeluarkan zakatnya 10%. Ning sawahe niku sing banyoni Gusti Allah, sing mupuk ya Gusti Allah. Dadi petanine niku nyebar pari yuk engko ngerti-ngerti panen. Kok entuk sak ton 10% dikeluarkan zakatnya. Nek petani kok bendino klitah-klitih ngelep niku, terus panenane kok mung sithik, itu tidak perlu zakat. Apa meneh dadak mupuk, apa meneh dadak kudu nunggoni emprit rebutan, malah gantek parine niku dikrukupi nih kok. Oh, dia berarti pendapatannya sithik, dia tidak perlu zakat. Lah nek petani-petani sing wis gedhe niku kudu. Lah petani napa Pak? Petani karet. Petani sawit. Petani napa pengusaha nek sawit niku? Oh, itu dia harus dikeluarkan zakatnya. Nek sing mboten kaya ngoten niku 2,5%. 2,5% Ibu Bapak. Lah pripun Pak, nek kula niku mboten petani. Neng kula niku konsultan hukum. Konsultan ekonomi, don sewu. Satu kali dia menjadi konsultan ternyata don sewu Ibu Bapak. BRI niku riyen rak rada kacau. Terus mengundang konsultan, ketoknya dari Amerika kalau tidak salah. Terus dihitung bandane piro, terus nek arep jalan terus ben dadi apik kepiye, akhirnya ditetapkan kalau mau jadi bagus harus ada rasionalisasi, dikurangi karyawane, ora usah akeh-akeh. Riyen rak sempat ngoten. Konsultannya itu bayarnya berapa miliar nih. Mboten sithik konsultanipun. Oh, kalau begitu apa ya ora wajib zakat? Padahal petani sing panen sak ton mawon kudu ngetokke zakat. Itu yang bicara hati. Maka ada namanya zakat profesi. Niku lho. 2,5%. Iki. Terus Ibu Bapak, kula jenengan sedaya menggalih, aku wajib zakat ora yo. Nek pemetuku sakmene perlu zakat ora yo. Alhamdulillah. Kula niku dadi guru, bayare sepiro-sepiro wis dipotong 2,5%. Langsung dikumpulke. Niku. Lah terus zakat niki sinten sing nampa niki? Innamas shadaqatu lil fuqara. Sak temene zakat iku niki, zakat pemberian sedekah yang wajib itu namanya zakat. Zakat itu untuk orang-orang fakir. Satu, lil fuqara, kagem tiang fakir. Wal masakini, lan wong-wong miskin. Terus nek zakat fitrah wau sing kudune entuk mung fakir lan miskin. Terus yang ketiga wal amilina, amil niku panitia zakat atau pegawai
zakat. Saat niki ra wonten jenenge Laziz. Lembaga amil zakat infak sedekah. Niku pegawene kudu dibayar. Sebab jenenge zakat niku pancen mboten ngenteni tok ning dijiko. Khudz min amwalihim sedekah. Ambillah sebagian dari harta mereka itu sebagai zakat. Tutahhiruhum, untuk mensucikan mereka, wong-wong muzaki niku, wong sing do wajib zakat niku, wa tuzakkihim biha, dan untuk mensucikan harta mereka. Niki, terus sing nampa zakat mal niku siji fakir, loro miskin, telu amil. Sing nomor 4 wal muallafati qulubuhum. Mu'alaf itu orang yang keimanannya baru tersusun, baru terbentuk. Jenenge wong Islam anyaran. Senajan wong Islam anyaran niku wong sugih banget ya tetep kudu dikei. Perkara dikei terus engko dibalekke 100 atau 1000 kali lipatnya ora apa-apa. Dibalekke meleh, wah aku kok wong wis sugih kok dikei beras sak meneh. Ternyata orang Islam itu dalam ikatannya seperti itu. Mu'allafati qulubuhum. Wa firriqab, budak. Ah sakniki ora ana budak niki punan. Budak wonten bojone Pak Dak nika budak. Wal gharimina, orang-orang yang terlilit hutang. Orang kudu negara. Nggo dhewe negarane sing dililit utang. Nek wonge sebagian besar mboten. Terus nun sewu ibu bapak, awit kondisi tertentu. Saya kebetulan pernah menjumpai ada seorang murid bocah apik pinter kok tiba-tiba hilang ora tahu mlebu. Padahal udu cah Jogja. Setelah ditelusur ternyata dia nggak sekolah, berhenti sekolah. Bapaknya bangkrut. Dia pengusaha bangkrut, kemudian apa-apanya dijual, disita. Oh, orang begini dia harus diberi zakat. Niki wal gharimina ali. Wa fi sabilillah, wong-wong sing disebut sabilillah, orang yang berjuang nun sewu membesarkan Islam. Pernah lho ibu bapak, wonten sing nek nopo bayar zakat niku tenggen Pak Kiyaine terus mangke di serahke mriku gek kabeh terus engko sing ngedum Pak Kiyaine. Kudune nek sabilillah niku rak wong-wong sing nun sewu dia mengembangkan lah termasuk nun sewu ibu bapak nek nggon dhewe kaya guru TPA barang niku perlu. Guru-guru TPA, guru-guru ngaji itu termasuk dalam ini. Terus wabdi sabil niku wong sing napa ibu bapak jenenge musafir. Musafir, lelungan, kentekan sangu utawa ilang sangune, itu juga perlu diberi. Sebab bola-bali kula nemoni tiang, dia datang ke masjid, dia bilang bahwa saya kehabisan sangu maka saya diberi, saya mau ke sana. Yang seperti itu niku berhak untuk diberi. Itu 8 asnaf, 8 golongan yang berhak menerima zakat. Ada zakat mal, ada zakat fitrah. Cukup tentang zakat. Niku cukup untuk menjadi modal, menjadi bekal kita beramal zakat dan menerima amal zakatnya orang-orang yang menunaikan ibadah zakat. Saya pribadi atau sebagai panitia zakat. Yang kedua ibu bapak lan para sedherek ingkang kula hormati, kula badhe matur niki sekedap mulai rak tiyang ajeng rame mudik ibu bapak.
tadi pagi sebelum subuh itu adiknya istri saya itu sahur teng Magelang, wis mudik, jarine sesuk ndak macet. Ibu bapak, niki magepokan kalian menika, ibu bapak. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten satunggalipun ayat, 3 ayat di dalam surat Az-Zukhruf ayat 66, 7, 8 sampai 70. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-akhillau yauma idzin ba'dhuhum li ba'din aduwwun illal muttaqun. Teman akrab itu suatu hari akan menjadi musuh antara satu dengan yang lain. Ono sing waune kanca akrab, akhire kanca akrabe dadi musuh. Kanca akrabe dipenjara sampai sekian tahun, metu saka penjara dadi musuh meneh. Nggih mboten. Padahal itu difirmankan oleh Allah, teman akrab itu besok di hari kiamat akan menjadi musuh antara satu dengan yang lain. Illal muttaqun, kecuali persaudaraannya orang-orang yang bertakwa. Kula lan panjenengan sedaya menika membangun kebersamaan, membangun pertemanan dasaripun takwa datang Allah Subhanahu wa taala. Saeniki akeh wong dum-dum panganan ora ana hubungan sedulur, ora ana hubungan napa-napa, malah le ngedum teng perapatan ring road. Teng traffic light itu setiap menjelang buka itu rame begitu. Di masjid-masjid juga begitu. Kok disuguhi iki memangnya apane? Koncone ternyata. Teman yang dibangun karena iman, karena takwa. Ya ibadi dawuhipun Allah, hei kawulaku, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya menika termasuk orang yang dipanggil oleh Allah sebagai hambaku. Sebab banyak manusia wujudnya tapi dia menjadi budaknya harta. Wujudnya manusia tapi menjadi budaknya jabatan. Wujudnya manusia tapi dia menjadi budaknya nafsu. Kula lan panjenengan sedaya menika manusia tapi menjadi hamba Allah. Menjadi budaknya Allah. Jenenge budak, hamba niku diken napa-napa rak manut. Menjadi hamba Allah. La khaufun 'alaikumul yauma wala antum tahzanun. Kamu tidak usah takut, tidak usah sedih. Karena kita tidak termasuk yang begitu. Alladzina amanu bi ayatina, orang-orang yang beriman kepada ayat-ayatku, wa kanu muslimin, dan mereka adalah orang yang berserah diri. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tukhbarun. Masuklah kamu sekalian ke dalam surga dan kamu akan digembirakan di surga beserta istri-istrimu. Niki ibu bapak lan para sedherek kang kula hormati. Panjenengan mboten nate mireng to garwane Rasulullah sing nikah melih kalih Rasulullah sedo terus mantenan meneh rak mboten enten ibu bapak. Mantenan karo sapa nu mboten enten. Sebabnya napa? Dia sudah dijanjikan oleh Allah. Dia akan dimasukkan ke surga dan besok bersama dengan suaminya digembirakan. Lah nek duwe bojo Rasulullah kok duwe bojo meneh orane luwih apik timbang Rasulullah. Nggih mboten. Dia cerdas yang begitu. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tukhbaru. Mila pertemanan kula lan panjenengan sedaya menika, persaudaraan kita ini diikat dengan iman dan takwa. Sebab tidak sedikit orang yang berteman itu karena kepentingan-kepentingan sesaat. Preso ibu bapak, onten sing konco kental banget.
Jebule napa? Kanca kenthel niku riyin sek ajeng entuk. Mandang wis entuk dadi musuh bebuyutan. Sing siji nglaporke sijine, sing siji pengen nyemplungke sijine. Sing siji pengen mateni sijine niku teng donya mon kathah. Kula nate bali mboten menyang salat subuh niku kok kepethuk karo wong teng glenik. Gojekan niku. Subuhe sadurunge jam 4. Ternyata napa niki wong 4 niki akrab banget. Mboten entuk kula sebutke wong niku tangga kula. Jebule napa Ibu Bapak? Niki wong 4 niki kanca main Ibu Bapak. Akrab banget, setiap ada majelis Criwi ono kabeh niki. Jenengan penggale, nek sing jenenge kanca main, kanca judi niku kanca napa mungsuh? Oh. Dia tuh akrab tapi pikirannya piye carane mateni koncoku. Dia akrab tapi piye carane bangkrutke koncoku. Dia akrab tapi piye carane ndagekke koncoku iki kere. Nek wong Islam kan enggak. Orang bertakwa itu tidak begitu. Begitu berteman kita memiliki banyak materi, dia kok kesusahan. Ditolong. Bukan ini berteman nek perlu dhek iki bali ora klamben kabeh entek dinggo totoan. Ini tidak disebutkan di dalam Al-Qur'an yang begitu. Pertemanannya bukan seperti itu. Lah niki Ibu Bapak lan para sedherek kula hormati. Ayat ini dibeberkan oleh Rasulullah dalam sebuah hadis yang cukup panjang. Mila mangke jenengan ampun kaget nek wong do semangat mudike niku gede banget. Innallaha ta'ala ibadun, sak temene Gusti Allah iki kagungan kawula, punya hamba. Yudha'u lahum yaumal qiyamati al-manabir, yang telah disediakan kepada mereka itu panggung-panggung kehormatan, mimbar-mimbar kehormatan. Hum yaquduna 'alaiha, mereka itu duduk di panggung kehormatan itu. Ibu Bapak, nek dinten-dinten tertentu niki rak dadi panggung kehormatan. Mantenan, gitu. Do lungguh teng mriki niki wong 6. Besane karo besane 4 niku mantune 2. Mereka duduk di atas panggung kehormatan. Hum wujuhuhum nur. Wajah mereka itu bersinar. Manten niku rak gawe bersinar to Ibu Bapak. Bedake montek sak-sak. Sebab nek disoting nek kurang kandel ya ora cetha. Libasuhum nur, pakaiannya itu bersinar. Dipilihke sing pating celorot itu, pating gemebliar sampai di kepalanya saja pakai macam-macam. Wujuhuhum nur, libasuhum nur. Hum laisa bi anbiya wala syuhada, mereka itu bukan nabi dan bukan para rasul. Ya'iduhumul anbiya wasyuhada, gantek para nabi para rasul niku padha geleng-geleng. Iki jane sapa to? Kok lungguh metingkring nang dhuwur, mewah banget, apik banget niku. Ternyata wong niki ada 3 macam kelas. Satu adalah terus ditakoni Rasulullah, manhum ya Rasulullah, sinten niku Rasul? Siji, hum al-mutahabuna fillah. Mereka itu adalah orang-orang yang saling mencintai karena Allah. Saling membangun kebersamaan karena Allah. Membangun kekompakan karena Allah. Berteman karena Allah. Ibu bapak,
wingi teng mriki niki ditumis sembako niku rak mboten nenten sing dipilih kasih. Pak Umbar Mawi niku rawuh tenggen kula niku ngeteri beras padahal kula ya wis duwe beras. Prisa mboten? Kula kaget kok isuk-isuk menyang. Tapi itu betul-betul sebagai wujud cinta kasih. Betul-betul luar biasa ibu bapak. Sampai sekian banyak. Saling menyayangi, mengasihi, mencintai itu betul-betul karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan karena istimewa boten ibu bapak. Sama ini loh. Persis jenengan ibu bapak. Jenengan tesih kemutan boten riyen pas nikah. Wis lali paling. Wis lali. Tak elingke wis lali. Jenengan niku rak sehidup semati sama suami istri penjenengan. Apa ikatannya? Pertama diikat dengan khutbah nikah. Sakdurunge jenengan bareng-bareng niku khutbah nikah. Disusul dengan istighfar. Monggo kita awitikan di istighfar kaping 3. Disusul dengan 2 kalimat syahadat. Baru ada ijab qabul niku lho ibu bapak. Penjenengan mencintai suami istri itu memang betul-betul karena Allah Subhanahu wa taala. Mula ora kaget nek sesuk niku jenengan reuni teng swarga. Nek jenengan kok tesih teng donya garwane pun teng swarga bojone ajeng goleki. Sesuk nek jenengan pun teng swarga kok urung ketemu kula tulung kula digoleki. Nek kula mlebu dhisik jenengan kula goleki. Itu betul-betul karena kecintaan dibangun karena takwa. Mula ibu bapak niki lho. Kula sering matur sing jenenge nikah itu sajadah panjang. Sajadah terpanjang niku nikah. Salat ki pirang menit, poso pirang jam, haji pirang dino. Nek nikah niku sak matine. Nggih mboten? Sajadah terpanjang. Nek pedot ya disambung meneh, dawake meneh. Itu betul niku. Mila saking menika ini yang pertama. Jadi yang duduk di atas orang yang saling mencintai karena Allah. Akhadtumuhunna fi amanatillah. Kamu mengambil istrimu itu mengambil amanah dari Allah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kamu dihalalkan untuk istrimu, istrimu dihalalkan untuk kamu. Itu karena kalimah tauhid. Karena kalimah syahadat niku wau. Mula mbok tuku mobil sing regane miliaran tidak pakai khutbah nikah. Tuku lemah berapa hektar tidak pakai khutbah jual beli. Tapi nikah itu ikatannya begitu. Yang kedua, hum al-mutajalisuna fillah. Yang kedua ibu bapak, siapa Rasulullah itu? Itu adalah orang-orang yang selalu hadir di majelisnya Allah. Diling-iling ibu bapak, sing sregep rawuh ting majelis taklim niki, insyaallah sesuk dilingguhi ngoten niku ting swarga. Mula kala-kala bojone dijak. Engko ndak digoleki mung sing lungguh ting jenengan tok. Nggih mboten? Niku. Kadang-kadang bojo kula nggih kula jak. Ning nek tak jak sakniki isih cilik-cilik anake niku ya sok ngribeti. Anak kula sing cilik ra isih cilik banget, urung dong niku. Dadi ribet kabeh sak pengajian niku. Niku al-mutajalisuna fillah, datang di majelisnya Allah. Nek jenengan benjing ajeng trah, buka majelis itu dengan bismillahirrahmanirrahim. Disusul dengan tilawah singkat. Disusul dengan mungkin kultum singkat, jadi majelisnya Allah. Ada arisan juga begitu. Orang mung dum-dum duit terus rebutan utange ora kecatet. Jadi majelisnya Allah ini yang menemu. Yang terakhir nih ibu bapak. Jadi jenengan wis masuk 2. 1 mutahabuna fillah sudah.
saling kompak membangun kebersamaan karena Allah. Yang kedua, rajin hadir di majelisnya Allah. Milo semangat. Nun sewu, senajan le tindak niku kok wis rada guruyah-guruyuh, nek sempat menyang. Jangan lupa ini besok akan bersama-sama di surga begitu. Yang terakhir Ibu Bapak, manhum ya Rasulullah, sing nomor 3 niku sinten ya Rasulullah? Hum al mutazawiruna fillah. Sing nomor 3 niku tiang-tiang ingkang mutazawir. Zara yazuru niku berkunjung, mutazawir itu saling mengunjungi. Niki lho Ibu Bapak. Ampun ngantos jenengan gadahi sujono, punya nun sewu dugaan yang jelek. Ngopo to bodoh kok dadak bali barang. Itu mengamalkan hadis ini. Ini momen yang paling tepat. Ibu Bapak, kalau mben niku bojo kula niku ngeterke anak tinggen nopo bis Rosalia Indah niku. Ternyata nopo di Rosalia Indah itu bis itu sudah penuh sampai tanggal 29 April. Gue wong-wong sing duajeng mudik niku gawanane niku mboten sithik. Ana sing gawanane niku dicharterke mobil Grab dhewe. Ajeng mudik teng pundi? Teng Aceh. Ajeng mudik teng pundi? Teng Palembang. Karena ini momen yang sangat ditunggu napa melewingi 2 tahun tidak boleh mudik. Mereka itu adalah orang-orang yang hatinya mulia. Hubungannya kepada Allah sudah dibangun dengan sangat mesra di bulan Ramadan. Hubungannya dengan keluarga dibangun di bulan Idul Fitri. Mereka ini sangat mulia Ibu Bapak yang saya hormati. Maka jangan dikira mereka itu hanya sekedar piknik dulan. Tapi bagi orang yang faham, nek gelem ngaji rak terus ngerti. Apa yang saya lakukan ini bagian dari syariat Islam. Saya tidak hanya sekedar untuk dulan-dulan, tapi mutazawiruna fillah, saling mengunjungi karena Allah Subhanahu wa taala. Ibu Bapak, nek tiang bioro, tiang batur no suami istri ora tahu ngrasake mudik. Ning nek wong njaba niku ngrasake mudik apa meneh nek kelenger teng dalan sampai puluhan jam. Itu menjadi lebih nikmat lagi ketemu sedulur niku. Berarti ketemu ya salaman ya selesai, tidak kemudian ngaplok 1 jam. Boten. Jadi yang ketiga ini penting. 1, mutahabuna fillah, saling mencintai karena Allah. Mutajalisuna fillah, mutazawiruna fillah. Komplit Ibu Bapak. Posone dadi puasa sing apik, selesai besok dimasukkan ke surga. Apalagi orang puasa itu yang paling ditunggu-tunggu oleh surga. Jenengan sedaya sudah dibukakan pintu, ditunggu di pintu royan. Bila mugi Bapak, Ibu Bapak, kula lan panjenengan sedaya menika sehat terus, kuat, dan insya Allah puasanya baik dan sempurna. Ngaten kemawon, kirang langkung nyuwun pangapunten. Billahi hidayah wa taufik wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.